Iba ang kulay. Yellow. 200 pesos. Dami bato na. Dami batuhan. Dami batuhan. What's that, Lola? The ibon eggs. Ang sabon doon yun, ang dami. Ay, dami bundok, Lola. Eggs. Ganda ilaw, Lola. Maganda dito sa ano, oh. Sa kwarto. Wow! Nagtatalon mo. Dito, Daddy. Dito, oh. Ilagay. Wow. Oh. What's that? Papalitan ng ilaw lang yan. Oh, what's that? Tinatouch lang na ganun, oh. Oh. Oh, close. Oh. Tama na. Open and close. Oh, tama na. Dito ilagay.